Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ci ga biro dudalo jama kulu, iri ga araŋ fondo goy, iri ga ziki araŋ kulu go baani. To, mate kaŋ day iri ga doona da Dandi Soŋay Zarma cawyaŋo, a go nga boŋ ga dudalo boŋ. Zama iri na mo daaru ka guna ka di kaŋ iri al'umma, jama da jama da jama no go no kaŋ yaŋ i go ga iri bumbo ciina cawo furmay. Afooyaŋ kay jaŋ ka du boroyaŋ kaŋ g'i cawandi yaŋ no, boro fooyaŋ mo ciina fooyaŋ day no i sambu, i go ga di ka kooma ka ka ngey ciina furu. To, iri ga ni mo hayandi kaŋ i na adamize kulu a si burcin da manci nga bumbo boŋ no a bay, da manci nga bumbo boŋ se mo no a ga goy. Wo-ne ma ga dudalo na alfagey margu da taalibey kulu, alfagey i ga ka i ga taalibey cawandi. Wo-ne ma ga iri ga hangan hunkuna Alkero Adamu se kaŋ mate kaŋ a ga doona da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ci ga beero dudulo bora kulu mate araŋ kani. Irkoy ye kande iri hinkuna nangu kaŋ iri ka ga konda iri cawo da jina. Zarma ciine cawo, Zarma Soŋay Dandi. Hinkuna iri ga ka ga caw araŋ se biiriizo kaŋ se i ga ne ha, da Irkoy n'iri no dogonay, iri ga ye ga tonton afa kaŋ se i ga ne ka. Iri ga kande fahamandiyaŋ kayna fo, wala iri ma ne kaarandiyaŋ kayna fo borey se, kaŋ ga ci banda araŋ ga di biiriizey, iri soobay ga ni caw da cawyaŋ fo kaŋ ga barmay da wane kayna fo, zama wane iri go ga masda fo naagandi a ga kaŋ se i ga ne ha, iri go ga a din daŋ a ga. To, cawyaŋ din kulu, da araŋ koy guna banda cawo, nga nda wane kulu cawyaŋ follonka no. Wo kaŋ dogon bora se kulu a ma za wo-din, Irkoy ga ye ka. Da iri ka iri Zarma Soŋay Dandi cawo ga, hinkuna iri ga caw araŋ se biiriizo kaŋ se i ga ne ha. Ha biiriizo, nga no iri ka ga caw araŋ se. Iri ga sintin cawo. Ha, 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 ha. He, hee, ha, haa, hi, hii, ho, hoo, hu, huu. He, hee, ha, haa, hi, hii, ho, hoo, hu, huu. Hali, haali, hilli, haabu, haari, hansi, hincin, hini. Hali, haali, hilli, haabu, haari, hansi, hincin, hini. Iri biiriizo kaŋ se i ga ne ha, a cawo da i ma ka ga masdey daŋ a ga, ga du sanniizey i cawo nooya. Irkoy ga ye ka. Da iri ka araŋ se biiriizo kaŋ se i ga ne ka cawo ga. Ka, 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 ka. Ku, kuu, ka, kaa, ki, kii, ke, kee, ko, koo. Ku, kuu, ka, kaa, ki, kii, ke, kee, ko, koo. Kali, kudu, kadi, Taka. Teeku. Tuku. Kati. Kaati. Kini. Kobi. Kali. Kudu. Kadi. Taka. Teeku. Tuku. Kati. Kaati. Kini. Kobi. Ne no iri ga hinkuna cawo gaayi, kala Irkoy Taala ma iri cabe hino haniizo kaŋ ga ka, iri ma ka ga du haŋ kaŋ iri tonton araŋ se. Araŋ wane alfaga day no, Alkhayru Adamu, Karma Zarma kaŋ go Cota. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.